Oma majapidamise eest peame me tegelikult hoolitsema aasta ringi, peame hoidma oma maja ja oma maja ümbruse puhtana. Põhjuseid on seal mitmeid, ennekõike see, et maja kestaks kauem. Sügisel on aga üks nähtamatu ja salakaval probleem, mis tekib vihmaveerennidesse. Nimelt, kui langevad lehed, langevad männiokkad, tasapisi hakkab sinna tekkima juba kõdu, muld, hakkab seal kasvama rohi, teinekord näete, kuidas vihmaveerennist isegi väikene puu välja kasvab. See tegelikult kõik lõhub teie vihmaveerenni, omakorda siis sealt hakkab vesi üle jooksma, see lõhub teie maja. Nii et see mure ja tekib just sügiseti, vajaks kindlasti teie tähelepanu. Nii et ma kindlasti soovitan kõigil vaadake üle, kui teil ise on võimalus näha enda vihmaveerennidesse, kui ei ole, siis kutsuge kohale professionaalid. Puhas maja on selline ettevõte, kes tuleb, vaatab teie vihmaveerenni üle. Kaamera abil nad näevad ära isegi kõrgustest, kas seal on probleem, kas seal on sodi. Kui te elate puude läheduses, siis tegelikult suure tõenäosusega probleem on. Nemad lihtsalt nii-öelda fikseerivad ära, kui tõsine see probleem siis seal vihmaveerennis on. Kui nüüd kaameraga on järgi vaadatud, milline see olukord seal on, siis on meestel olemas suurepärased tööriistad, millega maas seistes saab kõrgustest vihmaveerennist kogu selle sodi kätte. Neil on spetsiaalsed teleskooptorud, mis ulatuvad kuni 12 meetri kõrguseni. Ja ma ütleks, et kui me räägime nüüd viilkatusega majadest, kus on vihmaveerennid, siis põhimõtteliselt see peaks ära katma 90% kõigist taolistest hoonetest. Olgu see siis väike eramaja või olgu see siis siin Kalamaja piirkonnas, kus me praegugi oleme, sellised 2-3-kordsed hooned. Kõik jäävad enam-vähem 12 meetri piiridesse ja kui on maja suurem, kõrgem kui 12 meetrit, siis tegelikult on neil selle jaoks ka lahendus. Nii et üks teema sügisel, mõelge oma vihmaveerennide peale. Nüüd ega maja peab ju korras hoidma ka muudest aspektidest ja puhas maja tuleb ka siin appi. Ei ole tegu ainult vihmaveerennide puhastamisega. Nad spetsialiseeruvad ka veel sellisele asjale nagu akendepesu. Akendepesu me teame, tihtilugu me teeme seda ise, sellepärast, et mis seal ikka nii keerulist on, teed akna lahti, pesed ära, paned akna kivi tagasi. Kõik aknad ei käi lahti. Ja kui see aken on nüüd kuskil kõrgustes, siis selle pesemine võib minna üsna kulukaks. Ja muide tagasi tulles selle vihmaveerenni puhastuseks, siis ka siin on puhta maja teenuse kasutamisel üks suur eelis, nimelt rahaline eelis. Nemad teevad selle ära maas seistes teleskoopvardaga. Kui seda nüüd teha mingit teise meetodiga, nii et tuleb tõstukiga näiteks sinna üles minna, siis on tõstukirent. Kitsamatel tänavatel on tänava kinnipanemise tasud. Probleeme ei jama kui palju. Puhas maja teeb selle ära ilusti rahulikult all seistes, probleemi pole. Sama lugu akendega. Ja nagu see nimi ütleb, puhas maja, siis tegelikkuses neid puhastusteenuseid on neil rohkem, teevad korda teil tänavakivid, teevad korda teil uksed, aknad, muud põrandad, nii et vaadake, et teie majapidamine oleks korras, teie maja kestab, säilib, püsib tervena kauem.